Selamat siang Bapak Ibu dikasih Tuhan. Goedemiddag, lieve gemeente. Selamat tahun baru. Gelukkig nieuwjaar. Ya, ini adalah ibadah kita pertama di tahun 2024. Dit is onze eerste dienst in het nieuwe jaar. Luar biasa. Mari kita Buitengewoon. berdiri. Laten we op gaan staan. Ya, coba kita bersalam lagi kepada Laten we rekan-rekan elkaar kita. nieuwjaar. Selamat tahun baru. Ya, selamat tahun baru. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Itu dia. Ya. Kita mau buka ibadah kita pertama ini dengan doa. Wil deze dienst openen in het gebed. Haleluya. Halleluja. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kau baik, Kau luar biasa ya Tuhan. U bent zo goed, u bent de buitengewoon Heer. Kau Allah yang setia Tuhan Yesus. U bent een trouwe Heer, Heer Kau Jezus. sudah memelihara kami tahun yang lalu 2023. U heeft ons gemaakt met het jaar 2023 Di tahun yang baru di 2024. en dit nieuwe jaar Kami 2024 percaya Tuhan Kau akan terus menuntun kami. geloven wij dat u ons altijd zal leiden. Kami akan mengalami perkara-perkara yang lebih lagi bersama dengan Kau. Dat wij dingen zullen ervaren dat u meer buitengewoon zullen zijn. Kami akan bertumbuh lagi Tuhan We dalam zullen Kau. meer gaan groeien met u. Terima kasih ya Tuhan. Dank u wel, Heer. Juga hari ini ketika kami beribadah, Deze dag hebben we een dienst. kami mau Tuhan memuji nama-Mu. We willen uw naam verhogen. Kami mau juga mendengar firman-Mu We Tuhan. willen naar uw woord luisteren. Kami mau melakukan firman-Mu En we willen met uw woord ook dan uitvoeren. hidup kami boleh berubah Dat ons leven mag sesuai veranderen. dengan keinginan-Mu ya Bapa. Zoals uw wens is. Kami berikan segala pujian syukur pada Engkau Al onze lofprijs komt naar u toe. di dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van Jezus. Amin. Amen. Kita beri tepuk tangan buat Tuhan We kita. applaudisseren voor de Heer. Amen.
Majesteit. Zo groot is hij hier in ons midden. We kunnen ons niet voorstellen hoe groot hij is. Maar omdat hij zo groot is, kunnen we bij hem zijn. Hij omarmt ons. Hij is bij ons deze dag. Dat is zijn naam verkondigen. Hij is onze koning, amen. Onze koning.
aanbid u, Heer. You're a great God. U bent zo'n grote God. No one else like you. Er is niemand zoals u. Thank you, Jesus. Dank u wel, Jezus. Kalau kami saat ini ada berdiri di hadapan-Mu Tuhan, itu karena kasih karunia-Mu. We staan hier voor uw aangezicht, alleen maar door uw liefde en uw genade. Kami ucap syukur Tuhan. Wij danken u, Heer. Dan kami mau tinggalkan tahun 2023 We Tuhan. hebben 2023 verlaten Dan kami mau Tuhan Yesus fokus kepada Engkau di tahun 2024 ini. en dit jaar 2024 wij ons ook gefocust op u, Heer Jezus. Apa yang lama Tuhan di tahun 2023. Alles wat is voorbij is gegaan in Kami tidak mau menengok 2023, kembali ke belakang Tuhan we Yesus. kijken niet meer terug. Kami sudah tutup, kami sudah ampuni. We hebben het al afgesloten, we hebben al Kami vergeven, sudah berdamai. we hebben al vrede Dan di afgesloten. tahun 2024 ini En dit jaar Kau berikan 2024 kesempatan yang baru we Tuhan. willen iets nieuws gaan Kami mau ontvangen. lebih sungguh-sungguh lagi. Dat de Heer allemaal echt is van u. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Di dalam nama Tuhan Yesus kami ucap syukur dan In berdoa. Jezus' naam hebben wij gebeden en gedankt. Amin. Amen. Amin. Haleluya. Bapak Ibu Haleluya. bisa duduk? U mag plaats gaan nemen. Iya. Oh ya, kita akan melakukan perjamuan kudus. We zullen nog het avondmaal gaan. Ya. Saya minta bangkit kembali berdiri. Minta maaf. U mag weer op gaan staan alstublieft. Kalau Bapak Ibu percaya kepada Tuhan Yesus Als u gelooft in de Heer Jezus, sebagai Tuhan dan Juru Selamat, als uw Heer en Redder, maka Bapak Ibu boleh ikut ambil bagian dalam perjamuan kudus ini. mag u mee gaan doen en deelnemen aan dit heilige avondmaal. Dan kita berdoa terlebih dahulu menguji hati kita. En wij bidden van tevoren voor uw wonderen. Supaya hati kita siap dan layak. Dat wij gereed zijn en waardig zijn. Tuhan kuduskan dan sucikan hati kami Tuhan Yesus. Heer, maak ons hart heilig. Kami tidak mau melakukannya sebagai tradisi. Dit willen we niet doen als een traditie. Karena kami bersekutu dengan tubuh dan darah-Mu Want we willen Yesus. gemeenschap hebben met uw bloed en uw lichaam. Kami percaya kepada Engkau Tuhan. Wij geloven in u, Heer. Biar yang lemah dikuatkan Tuhan. Dat de zwakken sterk zullen zijn. Yang sakit disembuhkan. Dat de zieken genezen zullen Kami worden. boleh menerima berkat daripada Engkau di dalam nama Tuhan Dat we de Yesus. zegening mogen ontvangen in de naam van de Heer Jezus. Mari kita ambil roti. Laten we dit brood tot ons nemen. Pada malam waktu Tuhan Yesus diserahkan, Op de avond dat de Heer Jezus werd overgeleverd, Dia mengambil roti, nam hij het brood memecahkannya, en hij brak het. dan Dia berkata, En hij zei, inilah tubuhku yang diserahkan bagimu. dit is mijn lichaam dat voor u overgeleverd. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dit ter nagedachtenis van mij. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kau datang ke dunia ini, Ik ben gekomen op deze wereld menyerahkan tubuhmu, om mijn lichaam over te geven. mati di atas kayu salib, Ik zal sterven aan het kruis. supaya kami yang seharusnya mati karena dosa-dosa kami, Zodat eigenlijk wij die hebben gestondigd aan het kruis moesten sterven, boleh hidup mogen leven. dan hidup dalam Engkau Tuhan. En leven in u. Bukan untuk diri kami lagi, Niet alleen maar voor onszelf, dan Engkau yang juga hidup dalam kami. maar u leeft ook in ons. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami terima kehidupan Yesus. Wij ontvangen het leven van Kami Jezus. terima restorasi. Wij ontvangen deze restauratie, deze With Heston. herstel. Ya. Dan kami terima saat ini kuasa kebangkitan En Kristus. wij ontvangen de kracht van de herrijzenis. Dan oleh bilur-bilur Yesus kami telah disembuhkan. Door uw striemen zijn wij genezen. Kalau Bapak Ibu percaya, Als u gelooft, mari kita makan zullen we bersama-sama het samen nuttigen. tubuh Kristus yang diserahkan bagi kita. Het lichaam van Christus dat voor ons is overgeleverd. Mari kita ambil cawan. Demikian juga Tuhan Yesus berkata, inilah cawan perjanjian baru yang Dia meteraikan oleh darahku. Jezus zei ook, dit is de beker van mijn bloed, van mijn verbond. Cawan perjanjian baru Beker van de nieuwe belofte. yang dimeteraikan oleh darahku. Dat verzegeld is met mijn bloed. Perbuatlah ini jadi peringatan akan aku. Doe dit ter nagedachtenis van mij. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Engkau sudah menumpahkan darah-Mu, U heeft uw bloed al laten vloeien. mengampuni dosa-dosa kami, Vergeef ons onze zonden, sehingga kami boleh menerima kasih karunia Bapa.
Bapa. Zodat wij uw liefde en genade mogen ontvangen. Oleh darah Yesus. Door het bloed van Jezus Kami boleh datang kepada Engkau Tuhan. mogen wij tot naar u komen. Dan boleh intim dengan Bapa. Mogen we intiem zijn met de Vader. Kami boleh menjadi anak-anak-Mu Tuhan. Dan mogen wij uw kinderen zijn. Yang lama sudah berlalu. Het oude is al voorbij Dan gegaan. yang baru telah datang. Het nieuwe is gekomen. Darah Yesus Het bloed van Jezus menyucikan kami. sorry, Menyucikan kami. reinigt ons. Tidak ada lagi penghukuman. Er is geen Dan straf meer. tuduhan. Er is geen verwijt meer. Kami bebas. We zijn vrij. Terima kasih buat darah Yesus. Dank u wel voor uw bloed, Heer. Jemaat yang dikasih Tuhan. Geliefde Kalau gemeente, engkau percaya, als u gelooft, mari kita minum bersama-sama. laten we dit samen gaan drinken. Darah Yesus yang tertumpah bagi kita. Het bloed van Jezus dat voor ons is overgevloeid. Haleluya. Halleluja. Terima kasih ya Tuhan. Dank u wel, Biar Heer, iman kami semakin dikuatkan. dat onze ziel zal Kami versterkt semakin rindu worden. dan haus akan Engkau Dat Tuhan. wij verlangen naar u. Kami semakin lagi mau melayani Engkau. Dat wij steeds meer u willen Dan dienen. juga melayani sesama. Ook onze naasten willen dienen. Mengabarkan kabar baik. En dat we het goede nieuws willen uitdragen. Sampai Tuhan Yesus datang kedua kalinya. Totdat de Heer Jezus voor tweede keer zal Pakai kami terugkomen. Tuhan. Gebruik ons, Di Heer. dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van Jezus. Amin. Amen. Amin. Amin. Amen. Tepuk tangan buat Tuhan kita. Ja, applaudisseer voor de Ja. Heer. Dan bisa silakan duduk. Mag je plaats gaan nemen? Sebelum saya mulai, mungkin Voordat ik begin, ada juga pelayanan anak. is er misschien nog kinderdienst? Ya. Anak bisa ikut Ibu Wiwin. De kinderen ke kunnen met pelayanan zuster anak. Wibien meegaan. Ya. Shalom Bapak Ibu semuanya. Shalom, broeders en zusters allemaal. Ya, di luar dingin tapi di sini hangat ya. Buiten is het koud, maar hier is het toch warm? Amin. Amen. Ya, kita masuk tahun 2023, waktu berjalan begitu cepat. 2023 is zo snel voorbij gegaan. Saya punya presenter ya. Dan tema buat tahun 2024 ini adalah Tema deeper. Thema van dit jaar 2024 is dieper. Ya, lebih dalam lagi. Nog dieper. Tahun lalu kita punya tema yaitu Roh Kudus. Vorig jaar hadden we het thema Heilige Geest. Kita banyak juga belajar dan mengalami. We hebben er ook veel van geleerd en veel ervaren. Tapi tahun ini kita mau lebih dalam lagi. Dit jaar willen we nog verder, dieper gaan. Amin. Amen. Coba katakan pada tetangga kita. Zeg tegen je naaste, Ya, deeper. dieper. Zeg tegen je naaste, dieper. Deeper. Dieper. Ya. Bahasa Belandanya deeper. Dieper. Iya. Amper sama. Oke. Dan kami memulai tahun ini dengan doa puasa. We hebben dit jaar begonnen met Sejak bidden en vasten. Jumat yang lalu Afgelopen vrijdag zijn we begonnen. di Aachen In Aken dan. selama 14 hari Gedurende 14 dagen. dan sampai tanggal 26 Tot Januari. 26 januari zullen we bidden en vasten. Dan kita juga ada doa puasa meeting bersama-sama. We zullen dan ook een bijeenkomst hebben dus tijdens deze Kita periode. ketemu ya, Zullen we yaitu elkaar tanggal 12 dan tanggal 26. 12 en 26 januari zullen Di we elkaar Aachen. ontmoeten in Aken. Ya Bapak Ibu boleh juga datang, ya, kita bisa Wij berdoa zijn ook bersama-sama. uitgenodigd om samen ook te bidden en te Dan di situ vasten. diajarkan juga apa artinya doa puasa. En dan leren we ook wat dat is eigenlijk, bidden en vasten. Ya, kenapa kita berdoa puasa? Waarom doen we dat? Apa manfaatnya doa puasa dan Wat is sebagainya. het Ja. goede eigenlijk daarvan? Karena zaman sekarang Kristen modern udah jarang puasa. Want in deze tijd, de moderne christenen doen dat hetzelfde weer. Bidden en Kita vasten. sukanya makan, We houden meer van eten. gitu ya. Is toch Jadi kita nggak ada masalah dengan kekurangan makanan, tapi kita ada masalah dengan kelebihan Nou, makanan. we hebben geen problemen met het gebrek, maar we hebben problemen met te veel. Ya, kelebihan makan. Ook met overvloed aan eten. Iya, lihat perut saya. Kijk maar naar zijn buik, niet naar mijn buik. Ya. Dan kemudian Tuhan berkata, En de Heer zeide toen, jenis ini tidak bisa selain dengan doa dan puasa. hier kan je niet meer mee Jenis ini bidden en tidak bisa vasten. hilang Dat kan niet kwijtraken.
Selain dengan doa dan puasa. Alleen maar door bidden en vasten. Oke, Bapak Ibu ya. Broers en Mau zusters, mengalami kuasa Tuhan, willen jullie de kracht van de Heer belajar ervaren? untuk doa puasa Leer juga. ook om te bidden en te vasten. Dan nggak populer, nggak common, Het is niet geliefd, het is niet gewoon, tapi ini adalah ajaran daripada Tuhan maar het Yesus. is ook de leer van de Heer Jezus. Tuhan Yesus sendiri juga berdoa puasa 40 hari. Hij zelf ook 4 dagen? 40 hari. 40 dagen Ya 40 hari gebeden en doa gevast. puasa begitu. Ya. Haleluya. Haleluya. Ya, Bapak Ibu mau belajar doa puasa? Wil je ook leren over bidden en vasten? Amin. Amen. Ya. Oke, saya akan masuk ke tema tahun ini yaitu deeper. Ik ga dus verder in het thema dieper. Itu diambil dari cerita di bahasa Indonesia apa ya? Yehezkiel 47. Het verhaal van Jezekiel, 47. Iya, Yehezkiel 47. Yeskiel, Itu mari kita baca sama-sama di sini ya. Jezekiel 47 staat. Kemudian ia membawa aku kembali ke pintu bait suci dan sungguh ada air keluar dari bawah ambang pintu bait suci itu dan mengalir menuju ke timur. Sebab bait suci juga menghadap ke timur dan air itu mengalir dari bagian samping kanan dari bait suci itu sebelah selatan mezbah. Lalu diiringnya aku keluar melalui pintu gerbang utara dan di bawahnya aku berkeliling dari luar menuju pintu gerbang luar yang menghadap ke timur. Sungguh air itu membual dari sebelah selatan. Sedang orang itu pergi ke arah timur dan memegang tali pengukur di tangannya. Ia mengukur 1000 hasta dan menyuruh aku masuk dalam air itu dan dalamnya sampai di pergelangan kaki. Ezekiel 47, 1 tot en met 5 staat. Toen bracht de man mij terug naar de ingang van de tempel. Daar zag ik water onder de drempel van de tempel vandaan komen. Het stroomde naar het oosten, want de voorkant van de tempel lag op het oosten. Het water liep van onder de rechter buitenmuur van de tempel, ten zuiden van het altaar naar beneden. Hij nam mij door de noordpoorten mee naar buiten en we liepen buitenom naar de oostelijke buitenpoort. Daar zag ik het water aan de rechterkant eruit zijpelen. Met een meetlint in zijn hand ging de man naar het oosten en hij mat 1000 el. Daar liet hij mij door het water waden. Het water kwam tot mijn enkels. Ya, lanjut yaitu ayat 4. Vervolgens, Ia mengukur 1000 hasta lagi dan menyuruh aku masuk sekali lagi ke dalam air itu. Sekarang sudah sampai di lutut. Kemudian ia mengukur 1000 hasta lagi dan menyuruh aku ketiga kalinya masuk ke dalam air itu. Sekarang sudah sampai di pinggang. Sekali lagi ia mengukur 1000 hasta lagi. Sekarang air itu sudah menjadi sungai di mana aku tidak dapat berjalan lagi. Sebab air itu sudah meninggi sehingga orang dapat berenang. Suatu sungai yang tidak dapat diseberangi lagi. hij mat nog eens 1000 el en liet me weer door het water waden. Het water kwam tot mijn knieën. Hij mat nog eens 1000 el en liet me er weer doorwaden. Het water kwam tot mijn heupen. Hij mat nog eens 1000 el en toen was het water een rivier waar ik niet doorheen kon waden. Het water stond zo hoog dat je er alleen in zwemmen kon. Het was een ondoorwaadbare rivier. Ya, ini adalah penglihatan daripada Nabi Yehezkiel. Dit heeft de profeet Jezekiel gezien. Dan saya mau memberikan background terlebih dahulu. Ik zal iets vertellen over de achtergrond. Pada saat itu bangsa Israel lagi di dalam pembuangan, pengasingan. In die In tijd was het exile, volk van exile. Israël nog in exile, dus waren nog aan vluchten uit het land. Ja. Ya, in German is verbannen. Waren ze verbannen, ja. Verbannen. Ya. Ya. Karena pemberontakan, karena mereka tidak taat sama Tuhan, akhirnya mereka dibuang ke Babilonia. Want ze kwamen in opstand, ze waren niet gehoorzaam aan God, dus moesten ze helemaal gaan Jadi naar Babylonië. Nabi Yehezkiel ini melihat ini semuanya itu waktu di Babilonia. De profeet Jezekiel zag het allemaal toen ze allemaal in Babylonië waren. Dan dia melihat bait suci Allah seperti yang di Yerusalem. Hij zag dus die bron van Jeruzalem. Tetapi waktu dia melihat itu, Toen keadaan sebenarnya pada saat itu di Yerusalem bait sucinya sudah runtuh, sudah Maar hancur. toen hij dat zag in Jeruzalem, was die bron al kapot. Tapi dia melihat Maar hij zag di dalam visinya dia, in zijn bait suci. visie, in zijn profetie, Ja. zag hij. Dan kemudian dia melihat juga dari bait suci itu keluar air yang mengalir
seperti sungai. En uit die bron zag hij ook water vloeien, zoals een rivier. Nah, kalau siapa yang pernah ke Yerusalem? Wie is er ooit naar Jeruzalem geweest? Ya. Kita akan tahu kalau di Yerusalem itu tidak ada sungai. Wij weten, in Jeruzalem is geen rivier. Ya, mungkin ada cuma selokan doang ya. Alleen air maar kecil een gitu. klein Ya. riviertje. Tidak ada sungai. Er is geen grote Ya. rivier. Jadi apa yang dilihat oleh Nabi Dus Yeskiel, wat die profeet Jezekiel heeft gezien, yaitu yang pertama bait suci, hij heeft een bron gezien, pada kenyataan sudah hancur. wat eigenlijk al kapot was. Ya. Kemudian dia melihat sungai yang keluar dari bait suci. En hij zag een rivier uit die Ya, bron komen, dan di Yerusalem sebenarnya tidak ada sungai. terwijl eigenlijk in Jeruzalem geen Jadi rivier kita is. lihat bahwa penglihatan ini adalah sesuatu hal yang di dalam alam roh. Dus wat hij heeft eigenlijk gezien is eigenlijk in de geestelijke wereld wat hij gezien heeft. Ya, in the spirit. Ja, in de Ya, geest, ja. bukan di dalam realitas. Niet in de realiteit. Tetapi artinya itu tetap kita perlu perhatikan. Maar wat betekent dat? We moeten toch opletten. Amin. Amen. Nah, ini backgroundnya dulu. Dat is Ya. achtergrondverhaal. Nah, dari cerita ini Yeskiel 47 saya akan jelaskan yaitu tentang the source, the flow and the result. Dus uit Ezekiel 47 zal ik het over hebben, over de bron, de afloop en het resultaat. Ya, yaitu sumbernya, Dus de bron, yaitu kemudian flow itu apa bahasa Indonesianya ya? nou, Alirannya, de afloop ya, dan kemudian juga hasilnya. en ook het resultaat. Amin. Ya. Nah, Amen. coba kita lihat yang pertama yaitu Laten we kijken naar de bron. the source, yaitu sumbernya. Dus de bron. Dari mana sumber air itu berasal? Van waar komt die bron eigenlijk? Nah, kita bisa jawab dari ayat yang pertama dan kedua yang tadi kita baca. We kunnen dus antwoorden wat vers 1 en 2 staat. Bahwa air itu dikatakan di ayat yang pertama yang terakhir itu air itu mengalir dari bawah bagian samping kanan dari bait suci itu. Dus om de drempel van de tempel vandaan komt dat water. Ya, jadi ya, kita tahu bahwa air itu bersumber dari bait suci. Dus wij weten dus dat dat water afkomstig is echt uit die bron. Dan kita tahu bahwa air itu kemudian mengalir menjadi lebih besar menjadi sungai. Dus op het moment dat die ging stromen, dat werd dat als een rivier. Dan nanti kita akan baca bahwa itu akan memberikan kehidupan dan restorasi dan juga kesembuhan. Dan zullen we lezen dat er ook restauratie en herstel en genezing zal plaatsvinden. Wow, luar biasa. Dat is toch Ini satu buitengewoon? gambaran bahwa dari rumah Tuhan itu akan keluar kehidupan. Dus één beeld van dat uit het huis van de Heer. Akan iets zal keluar uit- sesuatu yang luar biasa, yang baik, iets wat buitengewoons en niet goed zal eruit komen. yang menyembuhkan dunia. Wat de wereld zal genezen. Amin. Amen. Ya, kita hidup saat ini di akhir zaman. Wij leven nu in de eindtijd. Dan dunia bukan semakin lebih baik atau semakin lebih aman, De wereld wordt juist niet veiliger of beter. tetapi lebih parah. Maar het wordt steeds erger. Ya, mungkin ada yang pindah dari negara lain ke Eropa karena pikir di Eropa lebih aman. Er zijn mensen die zien verhuizen van andere plekken naar Europa waar ze denken dat het veilig is. Ternyata di Eropa juga ada perang juga. Maar in Europa is ook oorlog. Wow. Ya. Wow. Saya pernah bicara juga sama satu orang di Amerika, dia bilang, saya imigrasi dari luar negeri ke Amerika karena saya pikir Amerika negara yang aman. Hij had gesproken met iemand die is geïmigreerd naar Amerika, want die persoon dacht, oh in Amerika is het veilig. Ternyata enggak juga. Maar daar is het ook niet veilig. Ada yang namanya teror, ya, yaitu 911. Oh, er is ook een terreuraanslag geweest. Dus nee, Belum lagi penembakan di september. sana sini. overal vinden schietpartijen plaats. Ya. Jadi kemanapun kita pergi itu nggak aman dunia ini. Waar we ook naartoe gaan, er is geen veilige plek. Dunia sedang menderita. Deze wereld leidt. Dunia sedang mengalami kehancuran. Deze wereld is al ingestort. Tapi helemaal. ada satu berita sukacita. Maar er is een blijde boodschap. Bahwa ada air sungai yang mengalir dari bait suci. Er is een water dat vloeit uit deze bron. Yang akan memberikan kehidupan, kesembuhan dan restorasi Dat kepada dunia leven, ini. herstel en genezing zal geven op deze wereld. Amin. Amen. Saya mengucap syukur bahwa restorasi itu datang dan air itu bersumber dari bait Allah. Ik ben zo blij dat dit water gekomen is uit deze bron. En dat wij daar Von tempel. uit deze tempel, ja. Ya. Dan air itu tidak berasal dari gedung pemerintahan. Het water komt niet uit een gemeentegebouw. Ya. Sumbernya tidak berasal dari
Disneyland. Deze bron komt dus niet uit Ya. Disneyland Atau CIA atau FBI of uit office. uit de CIA of de FBI Ya, kantoren. tetapi ya, atau dari bank. Of uit een bank misschien. Nee, Tapi puji Tuhan maar God bahwa zij dank, sungai itu bersumber dari bait Allah. deze bron komt uit of deze rivier is oorspronkelijk uit de tempel. Ja. Dan saya percaya Ik geloof, Tuhan masih terus bekerja. de Heer werkt nog steeds. Dan gereja menjadi jawaban buat dunia yang hancur ini. En Amin. de kerk is het antwoord voor deze verwoeste wereld. Haleluya. Nanti saya akan kembali lagi tentang poin tentang sumber ini. Ik zal weer straks teruggaan over de bron. Dan yang menariknya, Wat aantrekkelijk is, dikatakan bahwa di ayat yang kedua, in het tweede vers staat, kalau bahasa Indonesia kurang jelas, ya, dikatakan bahwa air itu membual dari selatan, dikatakan. eens kijken, in het tweede vers staat, Is het the water water- stroomde uit het zuiden. Ja. Ja, zuiden, ja. Ya, air itu membual dari selatan, air membual. Ja. Nah, Water liep uit het zuiden. dalam bahasa Inggrisnya In het Engels ditulis betekent bahwa dat, the water was trickling, jadi klinking, oh. menetes. Oh, het water ging in druppelsgewijs naar buiten. Ya, jadi air itu sumbernya itu cuma tetesan air saja. Er kwamen alleen maar druppels uit die Ya, bron. cuman sedikit saja, Een beetje maar. nggak langsung besar. Het was niet direct heel veel Cuman eruit. menetes, trickling water. Alleen maar met sprenkelingen kwam het Ya. eruit. Nah, kita bisa lihat di sini prinsip daripada kerajaan Allah. We kunnen zien de principe van het Koninkrijk van God. Allah seringkali memulai sesuatu perkara dengan hal yang kecil. Hij begint altijd met iets kleins. Dimulai dari hal yang kecil. Hij begint met iets heel kleins. Dimulai dari satu orang, Adam, kemudian lihat sekarang sudah banyak. Hij begint met de één mens, Adam. En nu zijn er al zoveel mensen. Dimulai dengan satu orang namanya Tuhan Yesus yang lahir dari Maria. Hij begon met één persoon, de Heer Jezus, die geboren uit Maria. Yang kita rayakan bulan lalu, Wat we vorige maand hebben gevierd, Christmas. kerst. Kemudian Yesus kemudian memuridkan 12 orang. Toen heeft Jezus 12 mensen gedisciplineerd. Dan dari 12 orang itu kemudian menyebar sampai ke ujung bumi. En deze 12 gingen dus over de hele wereld. Sampai ke Belanda juga. Ze kwamen ook aan in Nederland. Sampai kita semuanya juga boleh menjadi pengikut Kristus. Zodat wij ook volgelingen van Christus zullen zijn. Dimulai dari perkara yang kecil Het terlebih begon dahulu. van een heel klein ding eigenlijk. Karena kerajaan Allah itu seringkali diumpamakan seperti biji yang kecil. Ja, het Koninkrijk van God is eigenlijk maar een klein zaadje. Dan saya percaya juga, inilah geloof prinsip kerajaan Allah. Dat is het principe van het Dia Koninkrijk van God. memulai dengan hal yang kecil. Hij begon met een heel klein ding. Dan juga di dalam kehidupan engkau dan saya. Dat is ook in ons leven, van u en van Allah mij. bekerja. Sorry? Allah bekerja. De Heer werkt, Ya, tapi seringkali kita meremehkannya. maar Ya. Underestimate. soms, Overlook. soms verwaarlozen we dat. Kijk, we hebben geen attentie voor. Ya. Dan kemudian kita berkata bahwa ini mah nggak ada apa-apanya. Och, dat stelt toch niks voor. Ya. Tetapi sebenarnya kalau kita setia, kalau kita perhatikan, ini adalah perkara yang Tuhan sedang mulai. Memang kecil. Maar als we trouw zijn en aandacht gaan schenken, dan zien we dat kleine ding. Het is wel klein, maar het is toch heel belangrijk. Tapi kalau kita tetap terus bertahan, Maar als we dus steeds blijven, air itu akan terus mengalir menjadi sungai. zal dit water dat is besprenkeld, zal een rivier worden. Demikian juga dalam kehidupan engkau dan saya. Zoals het ook met ons leven en met uw leven. Tuhan sudah bekerja. De Heer werkt in ons. Jangan remehkan itu. Verwaarloos dat Ya. niet. Juga di dalam family dan juga di dalam your marriage. In jouw gezinsleven en in jouw huwelijk. Seringkali kita berkata, dia mah nggak bisa berubah. Oh, hij of zij zal toch niet veranderen. Pasien ya, suami saya nggak bisa berubah. Oh, mijn man kan toch niet Pasien, veranderen. Pastor istri Asjen. saya nggak bisa berubah. Mijn vrouw kan dat niet veranderen. Ya, jangan bilang begitu. Zeg dat niet zo. Tuhan sedang bekerja. De Heer is aan het werk. Amin. Amin. Tetap terus Amin. percaya, Geloof. tetap terus berdoa. Blijf geloven, blijf bidden. Pasti itu akan mengalir, pasti akan makin besar dan menjadi sungai. Het zal stromen en het zal groter worden, het zal een rivier worden. Amen. Amen. Yang kedua, Ten tweede, saya mau bicara tentang the flow.
of Zal the ik- river. Zal ik praten over de afloop. Ya. Jadi malaikat Tuhan itu membawa satu ukuran. De engel bracht een... Measurement. sorry? Membawa satu ukuran. Ja, dan een Measurement. maat mee. Ja, een Ja. maat. Dan malaikat Tuhan itu mengukur pertama yaitu 1000 apa tuh namanya? Kubik. Ya, kalau Dus die bahasa engel mat eerst bahasa 1000 Indonesia el. apa ya? Bahasa Inggrisnya cubit, Cubit. tapi hasta, 1000 hasta. Ya, Dus die engel mat eerst 1000 el. ya. 1000 hasta atau pakai bahasa Inggris cubit. Ya. Nah, 1000 cubit itu kira-kira 450 meter. Dus die 1000 el is ongeveer 450 meter. Ya, 450 meter. Ja. Ya, jadi malaikat Tuhan itu mengukur Dus die engel Ja. mat dat, 1000 cubit 1000 el. dan kemudian menyuruh profet untuk masuk. En hij zei tegen die profeet, je moet erin gaan. Pertama itu cuman sampai ankle deep, apa Dan itu, mata kaki. Eerst komt alleen maar tot de enkels. Ya. Kemudian diukur lagi Toen mat hij weer, 1000 cubit, 1000 el weer. disuruh masuk lagi. Die gingen weer erin. Dan kali ini lebih dalam, En dat was Dieper. dieper geworden. Ja. bukan cuman ankle deep, Niet alleen maar tot enkel, knee deep, maar ook tot de knieën. sampai ke lutut. Tot de knie. Kemudian diukur lagi Toen mat hij het weer dan disuruh masuk lagi en hij ging weer erin. 3 kalinya. Voor de Dan derde ternyata keer. lebih dalam lagi, Het was nog dieper geworden. yaitu sampai waist deep. Tot, Sampai ke pinggang. tot het middel. De Wow. heup staat daar. Ja. Ya. Kemudian diukur lagi 1000 cubit. Toen mat hij weer 1000 1000 cubit. el. Ya. Dan kali ini profetnya itu disuruh masuk lagi Toen moest dan die profeet airnya weer erin. lebih dalam Toen was lagi. het water nog dieper. Sehingga dikatakan dia nggak bisa berdiri, Toen hij kon niet meer staan. dia harus berenang. Hij moest gaan zwemmen. Wow. Wauw. Ya. Nah, apa bedanya? Wat is het verschil? Cuman semata kaki, selutut, Van de Sepinggang. enkel tot knie, tot de heup, tot je helemaal onder water sama bent. yang terakhir nggak bisa berenang. Tot je moet gaan zwemmen. Ya. Buat saya ada 3 kategori. Voor mij zijn dat dus 3 categorieën. Kategori yang pertama De eerste is yaitu di pinggir sungai. dus aan de rand van die rivier. Di pinggir sungai. Cuman ngelihat doang. Je kan er maar naar gaan kijken. Cuman sebagai penonton saja. Als een toeschouwer was je dan. Tapi kakinya Maar je voet nggak masuk ke sungai. ging daar niet in. Nah, jangan sampai kita kayak orang itu. Laten we niet zijn zoals Ya, die persoon. yang cuma di pinggir Dat we aja. alleen maar aan de kant Ya, gaan yang kijken. lainnya, oke kamu aja lah. Ya, Laat de kamu anderen ke maar gereja, erin gaan. kamu berdoa. Gaan jullie maar naar de kerk, Ya, gaan jullie kamu maar bidden. sungguh-sungguh. Ya. Gaan jullie maar echt erin. Ya, saya cuma titip doang ya. Ik ga maar, Titip doa. Ya. oh ja, jullie mogen voor mij gaan bidden. Kita jangan jadi orang yang penonton di luar Laten we geen daripada toeschouw- sungai itu. Laten we geen toeschouwers zijn van de... Tuhan mau buiten de ajak rivier. kita untuk masuk ke Hij dalam wil juist dat sungai wij itu. in die rivier gaan Amin. staan. Amen. Nah, kategori yang kedua De tweede categorie adalah is, orang yang ngalamin sungai itu. er zijn mensen die ervaren die Dia sudah rivier. masuk, Ze gaan erin, entah mungkin semata kaki, Misschien tot de ankle enkel, deep, of tot de ya, knie, knie deep, or waist deep. of tot de heup. Wow, makin lama makin berat ya. Het wordt hier zwaarder. Ya. Tapi bedanya kategori yang ketiga, Maar de verschil met de derde categorie is, yaitu dia nggak bisa berdiri lagi. hij kan niet meer staan. Karena airnya sudah tinggi. Want het water is al zo hoog. Dia harus berenang. Dan moet hij gaan zwemmen. Bedanya yang kedua sama yang ketiga, Dus het verschil met die tweede en die derde ya, is, yang kedua itu kita masih bisa berdiri. dus bij die tweede, we kunnen nog staan. Kita masih pegang kontrol. We hebben toch controle erover. Di sini aman. Hier is het veilig. Ya. Karena saya masih bisa kendalikan semuanya. Je kan er nog allemaal onder controle hebben. Saya masih bisa kalkulasi Je semuanya. kan nog een beetje berekenen. Oh, Saya bisa hitung sana sini. je kan een beetje Ya. tellen. Hier is Dan- het diep en hier niet. Oh, kalau saya nggak mau, Als ik niet wil, saya bisa keluar. kan ik eruit gaan. Ya, saya masih bisa mengontrol diri saya. Daar kan ik nog controle over hebben. Ya, saya alami Tuhan. Dat heb ik ervaren. God. Saya alami bersama dengan Tuhan. Ik ervaar de samen zijn met de Heer, Tetapi saya yang pegang kontrol. maar ik ben in controle. Wow. Oei. Kalau terlalu ngeri,
Als je er bang voor bent, Ya, kalau terlalu radikal mungkin als het misschien te radicaal is, saya keluar. ga ik eruit. Ya. Tapi selama saya ada waktu, Maar als ik tijd heb, selama saya mau, als ik wil, selama oke, als het alles goed gaat, ya saya akan tetap terus di sungai ini. zal ik in deze rivier zijn. Wow, seringkali kita orang Kristen seperti demikian. Soms zijn we zo vaak als in deze situatie. Actually, this is a Als good vaak. Christian. Dat is een goede christen Ngalamin eigenlijk. Tuhan, luar Hij biasa. ervaart de Heer, dat is eigenlijk goed. Tetapi tahun ini, tahun Maar dit 2024, jaar, tema kita 2024, adalah deeper. het thema van dit jaar is dus dieper. Yaitu kita mau lebih dalam lagi. We willen nog dieper gaan. Di mana kita nggak bisa lagi Waar we bersandar pada kaki kita. Maar we kunnen steunen op onze Kita benen. tidak lagi bisa bersandar pada kekuatan kita. We kunnen niet meer steunen op onze kracht. Tetapi kita harus benar-benar lose control. Maar we verliezen eigenlijk de controle. Lepaskan kontrol itu. We laten het allemaal los, die controle. Berenang. We gaan zwemmen. Dan membiarkan air itu membawa kita. Dat het water ons meebrengt. Dan ini menakutkan. En dat is, maakt ons bang. Ya karena kita nggak bisa mengkalkulasi. Want we hebben geen controle meer daarover. Kapan kita mau out, kapan kita mau in, nggak bisa lagi. Of we hoe we eruit of erin willen Karena gaan. kali ini Kunnen sungai niet itu meer. akan membawa kita. Als deze rivier ons meebrengt. Wow. Kalau di sini, ya, Als we hier bij die tweede situatie zitten. you have the Holy Spirit. Heb je de Heilige Kita Geest. punya Roh Kudus. Hebben we de Heilige Geest. You get the Holy Spirit. Je ontvangt de Heilige Tapi kalau di Geest. sini, Maar op deze plek, the Holy Spirit get you. daar komt de Heilige Geest naar jou. Ya, Die pakt jou. the Holy Spirit, Roh Kudus yang memiliki engkau, yang memegang kendali. Dan behoren wij tot de Heilige Geest, niet andersom. Wow. Mana yang Bapak Ibu pilih? Welke keuze nemen jullie? Yang pertama, De eerste, cuman di samping doang. alleen maar als toeschouwer. Wow, bagus ya. Oh, is mooi hè? Ya, tapi kamu aja. Maar Sama ga je nggak maar, usah. ga je maar. Ya. Atau Bapak Ibu masuk di kategori yang kedua, Of je gaat bij de tweede categorie. ngalamin air itu, Je ervaart het water, tapi tetap pegang kendali, maar je pegang hebt nog kontrol. steeds het stuur in de handen. De controle. Tuhan mau ajak kita tahun ini, De Heer wil ons dat wij go deeper. nog dieper gaan. Kita bukan cuman mengalami Roh Kudus, Niet alleen maar ervaren de tapi Heilige biar Geest, Roh Kudus yang cengkram kita. maar dat de Heilige Geest ons vastpakt. Ya, Roh Kudus yang benar-benar mengendalikan hidup kita. Dat Hij de controle heeft over ons Ja. leven. Sehingga kita mengalir dan kita berkata, Tuhan ini hidup saya. Dat we kunnen gaan stromen en dan zeggen wij, dit is ons Bukan leven. lagi saya Dat yang ben hidup. ik. Ik leef niet meer. Bukan keinginan saya Dat is Tuhan. niet mijn wens. Tapi biar kehendak-Mu yang jadi. Maar dat uw wil zal geschieden. Flow. Vloeien, stromen. Wow. Wauw. Mana yang Bapak Ibu pilih? Welke keuze nemen jullie? Banyak orang Kristen senang yang ini. Veel mensen kiezen alleen maar de Yang tweede. ini Pak. De tweede, die wil ik Karena yang hebben. ini nih enak ini. Die is lekker. Saya ikut ngalamin Tuhan. Ik ervaar de Heer, Tapi saya juga masih pegang kendali. maar ik heb ook toch controle. Kalau saya nggak suka, saya bisa keluar. Als ik het niet leuk vind, dan ga ik toch even naar de Kalau eerste. yang di sini, Maar hier, dan word ik helemaal mau meegedrongen. keluarnya gimana Ik nggak kan er tahu. niet eruit komen. Ik kan niet eruit. Yang ini dong Pak. Maar die tweede, Dan saya ingin beritahu, dan laat ik u weten, disinilah kehidupan itu akan kita alamin. hier ervaren we het leven. Karena kalau kita di sini, kita akan mengalir bersama Roh Kudus. Hier stromen we mee met de Heilige Dan Geest. kita akan lihat kehidupan, restorasi, juga kesembuhan. We kunnen leven, herstel en genezing ervaren. Wow, saya mau Dat wil ik, lewat hidup saya. door mijn leven. Saya mengalami Kristus, saya mengalami Roh Kudus. Ik ervaar de Jezus Christus en de Heilige Geest. Dan saya melihat kehidupan. En ik Saya melihat restorasi. zie het leven en Orang herstel. mengalami Kristus. Ik ervaar Christus, Kesembuhan dan mujizat. genezing en wonderen. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Coba katakan tetangga kita. Zeg tegen je naaste, Deeper. dieper, Deeper. dieper. Amin. Nah saya mau encourage Bapak Ik Ibu. wil jullie bemoedigen. Jangan di nomor 1. Niet gaan bij Jangan categorie 1. cuma di nomor 2. Ook niet bij 2. Tetapi deeper di nomor 3. Ga bij nummer 3. Ya belajar berenang. Leer om te Yang zwemmen. belum bisa berenang, belajar berenang. Degenen die niet kunnen zwemmen, leer zwemmen. Haleluya. Halleluja. Ya.
Bisa belajar berenang di rumahnya Pak Riko. Kunnen wij de familie Katat leren zwemmen. Kemudian berikutnya Het ya, volgende is tentang hasil. over het resultaat. Hasil. Ja, resultaat. Kita lihat dari ayat 6. We kunnen lezen Sampai vers 6 tot 12. Lalu ia berkata kepadaku, sudahkah engkau lihat hai anak manusia? Kemudian ia membawa aku kembali menyusur tepi sungai. Dan dalam perjalanan pulang, sungguh sepanjang tepi sungai itu ada amat banyak pohon di sebelah sini dan di sebelah sana. Ia berkata padaku, sungai ini mengalir menuju wilayah timur dan menurun ke Araba Yordan dan bermuara di Laut Asin, air yang mengandung banyak garam dan air itu menjadi tawar. De man zei tegen mij, zie je dat, mensenkind? En hij liet mij terugkomen op de oever van de rivier. Toen ik weer terug was, zag ik op de oevers van de rivier aan weerskanten heel veel bomen. Hij zei tegen mij, dit water stroomt door de oostelijke landstreek, dan naar beneden de Jordaanvallei in en mondt uit in de Dode Zee. Wanneer het de zee instroomt, wordt het water daar zoet. Yang 9, sehingga kemana saja sungai itu mengalir, segala makhluk hidup yang berkeriapan di sana akan hidup. Ikan-ikan akan menjadi sangat banyak sebab kemana saja air itu sampai, air laut di situ menjadi tawar. Kemana saja sungai itu mengalir, semuanya di sana hidup. Maka penangkap-penangkap ikan penuh sepanjang tepinya mulai dari En-Gedi sampai En-Eklaim. Daerah itu menjadi perjemuran pukat dan sungai itu ada berjenis-jenis ikan seperti ikan-ikan di laut besar sangat banyak. Het zal er wemelen van levende wezens. Overal waar de rivier stroomt, komt leven. Er zal vis zijn in overvloed. Als dit water in de Dode Zee aankomt, wordt het water daar zoet. Overal waar de rivier stroomt, komt leven. Van Engedi tot En-Eglaim zullen er vissers staan en er zullen droogplaatsen voor netten zijn. Er zullen talrijke vissen zijn van allerlei soort, net als in de grote zee. Ayat 11 dan 12 terakhir. Tetapi rawa-rawanya dan paya-payanya tidak menjadi tawar, itu menjadi tempat mengambil garam. Pada kedua tepi sungai itu tumbuh bermacam-macam pohon buah-buahan yang daunnya tidak layu dan buahnya tidak habis-habis. Tiap bulan ada lagi buahnya yang baru sebab pohon-pohon itu mendapat air dari tempat kudus itu. Buahnya menjadi makanan dan daunnya menjadi obat. Alleen de moerassen en de poelen worden niet zoet, daar blijft het water brak. Aan weerskanten van de rivier zullen allerlei vruchtbomen opkomen, waarvan de bladeren niet zullen verwelken en de vruchten niet zullen opraken. Elke maand zullen ze vrucht dragen. Het water stroomt immers uit het heiligdom. De vruchten zullen eetbaar zijn en de bladeren geneeskrachtig. Nah, di sini kita baca bagaimana hasil dari sungai itu. Hier zullen we zien het resultaat van die bron. Kemanapun sungai itu mengalir ada kehidupan. Waar die bron ook naartoe gaat, daar is leven. Dan dikatakan ya, kalau kita baca bahasa Inggrisnya lebih jelas lagi, sungai itu mengalir menurun ke selatan ke laut mati. Dus in de Engelse vertaling lezen we het duidelijker. Die rivier die stroomt naar het zuiden, naar de Dode Zee. Terjemahan bahasa Indonesia atau terjemahan bahasa Belanda dikatakan laut asin. Ja, in het Nederlands zeggen ze dan gewoon de zee, wat daar het zout is. Ya. Ja. Dan laut mati. Dus eigenlijk de Dode Zee. Apa itu laut mati? Wat is eigenlijk de Dode Zee? Laut mati adalah titik terendah di muka bumi ini. Dat is eigenlijk een hele kleine, nederige Ja. plek op de wereld. Jadi tanah yang terendah di muka bumi ini ada di laut mati. Dus de laagste plek op de wereld is eigenlijk daar, op de Dode Zee. Yaitu 400 meter di bawah permukaan air laut. Dat is eigenlijk Sea level. 400 meter onder zeeniveau. Wow. Wauw. Ya. Dan juga yang kedua, En ten tweede, laut dikatakan Dead Sea, laut mati. Kenapa? Karena memang mati. waarom is dat genoemd de Dode Zee? Ja, het is echt een Nggak echte ada Dode Zee. kehidupan di Er laut is geen mati. leven in die Kalau zee. Bapak Ibu pernah ke laut mati situ, Als u ooit daar bent geweest, ya airnya sangat asin sekali. is het water heel zout. Ya, heel zout. 35% air itu kandungan garamnya itu 35%. Dus eigenlijk 35% van dat water is zout. Eigenlijk. Itu 8 kali lebih asin daripada laut. Het is 8 keer zouter dan de gewone zee. Dan
Nggak heran kalau nggak ada kehidupan di sana. Je zal niet verbaasd zijn dat er dus geen leven in die zee. Ikan tidak bisa hidup di sana. Dan geen vis zal daar kunnen leven. Dan juga tanaman juga tidak bisa hidup di Er zal sana. ook niks groeien op het land. Wow. Wauw. Ya. Tapi dikatakan ketika air itu turun dan juga mengalir ke laut mati. Maar er staat geschreven, het water ging naar beneden en kwam dus naar bij de Dode Ini Zee. misalnya laut mati nih. Dit is dus de Dode Zee. Ya, yang paling terendah Het is heel diep. dan juga heel tidak ada laag. kehidupan. Er is geen leven daar. Tetapi ketika aliran air itu datang, Maar dat water komt dan toegestroomd. yaitu air kehidupan, Dat is het levend water. kita bisa melihat satu pertemuan antara kehidupan dan kematian. We kunnen zien dat daar dood en leven bij elkaar komt. Wow, dan Wow. siapa yang menang? Wie heeft gewonnen? Yaitu kehidupan. Ja, het leven. Amin. Amen. Karena kehidupan itu datang daripada Tuhan. Want het leven komt van de Heer. Saya masih ingat satu cerita Ik weet nog een verhaal. ketika itu Yesus bersama murid-muridnya sedang berjalan Dus Jezus en de discipelen waren aan het wandelen. masuk ke satu kota yang namanya Nain. Ze gingen naar het dorpje of het stadje Naim. Ya. Dan waktu Yesus di pintu gerbang itu, Toen hij bij die poort aankwam, Yesus Jezus, masuk, hij ging naar binnen. tetapi yang keluar itu adalah iring-iringan orang mati. Maar toen mensen die naar buiten kwamen, waren eigenlijk mensen die iemand een dode meebrachten. Ya. Yaitu anak laki-laki dari janda satu, ya. Jadi anak satu-satunya dari janda itu mati. Het was de zoon van een weduwe die overleden was. Bisa bayangkan ya, Kan je je zaman voorstellen, dahulu in die tijd, anak laki-laki itu menjadi tumpuan kehidupan dan juga masa depan. dus eigenlijk de zoon is eigenlijk de toekomst van Dia van het gezin. janda, tidak lagi punya Zij was suami, weduwe, ze had Ja. geen man meer. dia pasti menaruh harapan itu kepada anak ini. Ze had eigenlijk al die hoop op dat kind gevestigd. Tidak tahu kenapa anak itu mati karena Weet- COVID atau apa saya tidak Je tahu. weet niet hoe dat kind Ya, tidak gestorven ditulis is. di situ. Er staat niet Mati. geschreven, maar hij is Ja. overleden. Dan bisa bayangkan bagaimana hati seorang janda itu hancur. Het Ya. hart van die moeder is Bukan helemaal cuma kehilangan anaknya, helemaal kapot. tapi dia kehilangan kehidupannya, kehilangan masa depannya. Ze had haar kind en ook haar leven en haar Ja. toekomst verloren. Dia menangis. Ze huilde. Ya, inilah rombongan kematian. Er was een groep die haar achteraan kwam. Tetapi Yesus Maar Jezus adalah kehidupan. is het leven. Yesus datang juga dengan rombongan. Hij kwam ook met een groep. Rombongan kehidupan De groep met het levende. bertemu di pintu gerbang Nain dengan rombongan kematian. Kwam bij de poorten die groep van die doden Apa yang tegen. terjadi? En wat gebeurde daar toen? Sang kehidupan, Zang? sang kehidupan. Ya. Het leven, ja. Ja. Het leven. Dan kebangkitan En de verrijzenis. berhenti. Dus het stopte. Dan dia berkata En hij zei kepada rombongan itu, tegen die groep. turunkan, ya, turunkan mayat itu, Haal dat lijk van eraf. bangkit dan jadilah Sta op hidup. en leef weer. Wow. Wauw. Ya. Kehidupan dari Tuhan selalu menang. Dus het leven van de Heer wint altijd. Amin. Inilah Amen. gambaran Dit is een bagaimana beeld. sungai itu membawa kehidupan. Hoe die stroming leven Laut meebrengt. mati itu sudah mati. Ti. De Dode Zee is daar helemaal dood. Ya, dood. Ya. Tapi ketika air itu menyentuh, Maar op het moment dat het water daar maka komt, air itu menjadi hidup, menjadi fresh water, levend water. sweet water. met het zoetwater. Dan kemudian laut mati itu mulai ada ikatnya lagi. En in die zee komen ook weer vissen. Wow, bisa Wauw. bayangkan Kan je nggak? dat voorstellen? Coba bayangkan. Probeer het eens voor te stellen. Yaitu Petrus, Yakobus dan Yohanes. Dus Petrus, Jacobus en Johannes, Ya, mereka dan nelayan, ze waren aan het... fisherman. Oh, het zijn vissers, ja. Ya. Dan satu hari mereka bangun pagi-pagi En ze stonden vroeg op dan mereka pergi. en ze gingen. Terus tetangganya nanya, En de vraag is, Pet mau kemana? Petrus, waar ga je naartoe? Peter, Pietje, waar ga je naartoe? where you going? Waar ga je naartoe? Oh, saya mau mancing. Ik wil gaan vissen. Saya mau nangkap ikan. Ik wil vissen vangen. Ya. Iya, saya juga tahu. Ah, dat weet ya. ik. Kan kalian kan memang nelayan. Maar jullie zijn toch vissers? Kemana? Ke Galilea? Waar gaan jullie naartoe? Naar Galilea? Ya. Oh enggak, Nee. kali ini kita nggak ke Galilea. Nee, deze keer niet. Kita ke Laut Mati.
We gaan naar de Dode Zee. Tangannya kaget. Hah, laut mati. Hé, ga je daar Lu naartoe? mancing apa di laut mati? Wat ga je daar nou Mancing vissen? garam. Dan ga je daar zout vissen. Ya, bukan saltfish, salt. Zout, ja, zout. Ja. Mancing garam di situ. Ga je daar zout vissen? Ya. Enggak, Nee, mancing ikan. we gaan vissen vangen. Lu nggak denger. Heb je niet gehoord? Lu nggak ngikutin sih Je bent ook sosial niet mee media. geweest. De sociale media. Nggak ngikutin sih di itu berita-berita CNN. Oh, je moet hem lezen op de... Mujizat terjadi. Er is een wonder geschied. Laut mati, memang dia itu mati, titik, Ja, garam. de Dode Zee is echt dood. Het is helemaal zout. Sungai yang keluar dari Er bait kwam suci. een rivier uit een heilige bron Sampai ke laut mati. tot de Airnya Dode sekarang jadi Zee. jernih. En het water werd heel Airnya helder. jadi fresh Wordt water. helemaal Dan vers. banyak ikan-ikan di sana En er zijn juga. veel vissen nu daar. Wah, lo mau sebutin ikan apa? Ada di situ. Welke visser? Die is er ook. Halleluja, itulah Halleluja. mujizat Tuhan. Dat is een wonder van God. Amin. Amen. Ya. Sungai itu, sungai dari bait Allah itu Dus die rivier van die bron, itu bisa menjangkau titik terendah dari kehidupan kita. kan de heel kleine dingen van ons leven bereiken. Bisa menjangkau titik yang paling mematikan dalam kehidupan kita. Iets wat dood is in het leven kan het bereiken. Yang orang-orang berkata bahkan engkau sendiri tidak percaya. Nggak mungkin bisa terjadi. Dus degene die misschien zeggen, dat kan toch niet gebeuren. Het kan wel gebeuren. Ya. Ini udah benar-benar kanker. Kanker. Ya. Oh. Cancer. Oké, dus hij Cancer. heeft het over kanker. Ja. Cancer. Kanker, ja. Ya. Is the highest stadium. Die persoon is aan het hoogste stadium. All the doctor already give up. Hands up. Maar hij gaat naar de dokter, maar hij heeft het opgegeven. Ya. Nggak mungkin. Het is niet mogelijk. Ini saya udah nikah sama dia udah puluhan tahun. Dia memang orangnya gitu, gak bisa berubah. Ik ben met die persoon al zo lang getrouwd. Hij of zij zal niet veranderen. Nggak mungkin. Dat is niet mogelijk. Jangan berkata demikian. Zeg dat niet zo. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan. Er is niks onmogelijks bij de Heer. Sungai Tuhan itu mengalir. De rivier van de God Bisa die menjangkau stroomt. tempat yang paling terendah. Kan het laagste punt bereiken. Yang orang-orang tidak tahu bagaimana rahasia kehidupanmu. Waarvan de mensen niet weten, wat is de geheim Engkau van het leven. menangis di malam hari. In de avond zal je Engkau huilen. berkata tidak ada lagi pengharapan. Je zult denken, er is geen hoop meer. Tuhan tahu apa yang paling terendah dalam kehidupanmu. Maar de Heer weet wat je diepste in jou Air is. sungai itu mengalir dan Het water menjamah zal tempat vloeien. yang terendah dalam kehidupanmu. Je heel naar het laagste punt Dan van juga jou. tempat yang paling mematikan, tidak ada kehidupan di situ. Ook naar het dode punt waar helemaal geen leven Tapi is. saya ingin katakan bahwa mujizat Tuhan masih terjadi. Maar ik zeg u, de wonderen van God gebeuren nog steeds. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Asal kita mau percaya. Als we maar geloven. Dan sungai itu mengalir sehingga di pinggir-pinggirnya itu banyak pohon-pohon. Dus die rivier die vloeit en aan de kant zijn veel bomen. Banyak juga buah-buahan Met- yang memberikan kesembuhan. En die zijn ook vruchtdragend, die brengen genezing mee. Dan saya percaya ini akan Tuhan lakukan dalam kehidupan kita. En ik geloof dat zal de Heer ook in ons leven doen. Ya. Di ayat yang ke-6 In yang de tadi kita vers baca, 6 staat, malaikat itu berkata, ya, dan zei die engel, sudahkah engkau lihat hai anak manusia? de man zei tegen mij, zie je dat, mensenkind? Coba lihat apa hasilnya, apa akibatnya daripada sungai kehidupan. Kijk maar het resultaat, het gevolg van deze rivier. Laut mati menjadi berubah. De Dode Zee is veranderd. Semuanya ada ikan, Er zijn overal vissen. ada tumbuh-tumbuhan, ada buah-buahan yang menyembuhkan. Er groeit wat, er zijn ook Anak vruchtdragende. manusia, apakah kamu sudah melihat itu? Mensenkind, heb je het al gezien? Wow. Ya. Saya mau ayat ini Ik wil dat dit vers, di akhir tahun 2024 het einde van 2024, Tuhan akan bertanya kepada Bapak Ibu, dan zal de Heer aan ons vragen, kamu sudah lihat belum heb je het al gezien of niet? bagaimana kuasaku bekerja? Hoe de kracht van de Heer werkt. Apakah kamu sudah lihat Heb je het al gezien? ya, bagaimana aku mengubah keluargamu? Hoe ik jullie gezin heb veranderd. Bagaimana mengubah anakmu? Hoe ik jouw kind heb Mengubah veranderd. suamimu, mengubah mertuamu Jouw juga. echtgenoot, je schoonouders. Haleluya, amin. Halleluja, amen. Dan kita bisa jawab, yes, We kunnen antwoorden, ja. saya mengalami, Ik heb het saya ervaren. lihat itu, Ik heb het gezien. saya percaya itu. Ik geloof. Amin. Amen.
Nah, saya mau kembali kepada sumber. Ik ga weer terug naar die bron. Nah, kita sudah jawab sumbernya itu dari Temple of God. Dus de bron is eigenlijk afkomstig uit de tempel van God. Nah, itu di Old Testament, di Perjanjian Lama. Dat staat in het Oude Testament. Sekarang di Perjanjian Baru, apa maksudnya Temple of God? Nu in het Nieuwe Testament staat, wat is dan eigenlijk de tempel van Dan God? kita tahu bahwa di Perjanjian Lama itu adalah gambaran, ya, atau foreshadow for the New Testament. Het Oude Testament is eigenlijk een vooruitzicht voor wat er in het Nieuwe Testament zal gaan staan. Apa aplikasinya untuk kita saat ini yang hidup di dalam Perjanjian Hoe kun je Baru? het toepassen in ons leven? Ya, ada 3 poin. Dat zijn 3 punten. Yang pertama, Ten kalau eerste, kita bicara tentang the Temple of God, Als we spreken over de tempel van God, ya, in the New Testament is talking about Jesus Christ. in het Nieuwe Testament spreken we over Jezus Christus. Ya, Jesus Christ. Kenapa? Waarom? Di Yohanes 2, In Johannes 2 staat, satu kali Yesus masuk ke bait Allah, toen Jezus kwam bij die tempel, ya, kemudian dia ngeliat orang lagi ini loh, dagang, zag hij dat Business. mensen aan het handelen waren. ya, acuan-acuanan gitu. Allemaal van die dingen aan het handelen waren. Yesus marah. Toen was Jezus boos, kwaad Poinnya geworden. bukan nggak boleh dagang nggak boleh ada bisnis di gereja, bukan itu. Ik wil Nanti niet saya akan zeggen dat je jelaskan. dat niet mag handelen, Tapi mereka punya dirty business, maar er waren eigenlijk geen goede handel. ya, oppressive business. Oppressief, Jadi bisnis yang menekan orang. dat is eigenlijk handel wat mensen eigenlijk kleiner maakt. Jadi gini ceritanya, Dit is het verhaal eigenlijk. bangsa orang Yahudi pada zaman dulu De Joden in die tijd, itu diwajibkan 3 kali dalam setahun untuk datang ke temple in was Jerusalem. het verplicht om 3 keer per jaar naar die tempel van Jeruzalem te komen. Ya, ya. Dan jadi mereka datang dan membawa korban. En ze kwamen en ze brachten ook een offer mee. Mereka bawa mungkin dari kampung jauh di Matu, Ze kwamen van een heel ver dorp vandaan. jauh gitu ya. Ya, Heel ver. Mungkin mereka bawa domba Ze brachten misschien een schaap mee. dan korbannya yang harus diserahkan nanti itu harus sempurna dan tidak bercacat celah. Dat offer moest helemaal volmaakt zijn. Mag geen vlekken hebben. Kalau orang yang nggak mampu Volmaakt. mungkin bawa burung dara. Als ze een duif zouden meenemen. Ya, mereka bawa korban dari kampung Wat mereka. heb je meegenomen dan uit je Dalam dorp? perjalanan berapa hari. Nah sampai di sana mereka mau persembahkan itu. En dat wilden ze gaan offeren. Serahkan kepada the priest. Apa? Ja, Priest apa? priester, ja. Priester. Ya, imam ya. Ja. Imam. Dus die offers werden gegeven aan de priester. Nah, imam itu Die priester. akan ngecek, Ja, akan cek oh, die gaat dat na. korbannya itu sempurna apa enggak. Is dit offer volmaakt of Dicek niet? hidungnya pesek apa En enggak. kijken of naar de neus of die plat is. Kupingnya, semuanya harus sempurna. Alles wordt die Ja, nagaan. perfect. Moet perfect zijn. Nah, tapi ini priest dia juga sindikat, Maar deze bandit, priester was eigenlijk ook een bandiet. mafioso. Was een maffialid. Ya. Dan dia bilang, ini nggak benar ini. Oh, dit is niet volmaakt. Ya. Ini kurang bagus. Dit is niet goed. Ini hidungnya agak menceng dikit atau Oh, matanya zijn neus is een kok jelek beetje atau apa. schuin. Pokoknya dicari gara-gara lah. Maar hij zocht eigenlijk dingen wat er eigenlijk niet waren. Nggak bisa kamu persembahkan ini. Dat kan je niet offeren. Dat mag niet. Kenapa? Waarom dan? Mereka priestnya ini cari gara-gara supaya orang itu beli, ya, kambing domba Oké. dan juga persembahan itu Dus, dari tempel. dus de reden waarom die priester zei, jouw offer is niet goed, dan zou die Oh, beli persoon dus sana. kopen bij die priester. Udah sindikat, udah kong kali kong. Ze werkten al samen met elkaar. Dan kita beli yang baru, Als je iets nieuws koopt. harganya men, Dat is heel duur. waduh, beribu-ribu En euro. duizenden euro's duur. Tapi saya udah sampai di sini. Maar ik kom Saya wel mau tot hier. bawa korban dan harus korban. Ik wil een offer geven. Ya udahlah. Maar ik Harus geef het toch ngutang wel. lah, harus apa. Bayangkan Hij moet itu schulden benar-benar oppresif. Het is heel neerdrukkend, Ya. neerbuigend. Dan juga imam berkata gini, kalau Die kamu priester nanti zei, mau kolekte, Als je collecte wil doen, ntar ada kolekte ya. je weet toch collecte? Siapkan. Jangan belaga lupa terus ke WC. Oh, soms ga je naar de wc als je offer moet geven.
kolektor bilang, kalau kamu kasih kolektor nggak bisa pakai euro. Als je collectie geeft, moet je geen euro's Kamu gebruiken. harus pakai uang yang kita punya di sini. Dan moeten we, Uang oké. khusus. Dan moeten uang we khusus. moeten Ya, onze spesial. speciale gaven geven. Ya, Ja. special currency. Ja, speciale. Kamu harus tukar. Dan moet je gaan wisselen. Dan exchange rate-nya, nilai tukarnya itu mahal. Maar de wisselkoers is heel hoog. Benar-benar opresif. Dat is heel neerdrukkend. Nah itu yang Tuhan Yesus nggak suka. Daar houdt Jezus niet van. Jadi ketika Yesus datang ke bait Allah, Dus toen hij kwam bij dia die ngelihat tempel, semua bisnis-bisnis zag hij al die kotor, handel. dia marah, Hij was heel boos geworden. marah sekali. Heel boos. Kamu kok benar-benar aduh memeras orang-orang Jullie persen al rakyat die mensen gitu ya, af. kecil gitu. Die kleine Akhirnya mensen. Yesus tunggal balikan. En hij schopte alles omver. Oei. Gitu. Dan Yesus tahu kalau dia menunggal balikan itu, Jezus weet, hij heeft het ini al. semua backupnya adalah priest dan politician. Dit is allemaal van de priesters en de Karena politici. sindikatnya itu mereka. Dat was een Ya, soort tapi syndicaat. Yesus nggak mau tahu. Jezus wilde er niks van weten. Yang lainnya pada marah kan. De anderen waren boos. Kenapa kamu lakukan ini? Waarom doen jullie dat? Hak apa kamu lakukan ini? Welk recht hebben jullie? Apa tandanya kamu boleh lakukan ini? Waarom doen jullie dat? Nah Yesus jawab, En Jezus antwoordde. ini rombak bait Allah ini dan dalam 3 hari aku akan mendirikannya kembali. Die mana itu? De 19 of 20? Ja. 19. 19. Dus, Jezus antwoordde hun, breek deze tempel maar af en ik zal hem in 3 dagen weer opbouwen. 3 hari mau mendirikan bait Allah. In 3 dagen wil je een tempel opbouwen? Rombaknya aja, runtukannya aja mungkin lebih dari 3 hari kali. Dus het Saking besarnya itu. instorten zal wel lang hebben geduurd. Zo groot is die. Ayat 20. Lalu kata orang Yahudi kepadanya, 46 tahun orang mendirikan bait Allah ini. Dan engkau dapat membangunnya dalam 3 hari? Yang benar aja. 46 jaar heeft de bouw van deze tempel geduurd, zeiden de Joden. En u wilt hem in 3 dagen weer opbouwen? Nggak masuk akal. Akal. Dat klopt toch niet? Dat kan toch niet? Ayat 21. Tapi yang dimaksudkannya dengan bait Allah apa? Ialah tubuhnya sendiri. Maar hij sprak over de tempel van zijn lichaam. Ini bukan bait Allah dari batu-batu ini. Dus niet de tempel met de bestaat uit al die Tapi dia stenen. bicara tentang tubuhnya. Maar hij sprak over zijn lichaam. Yaitu yang pertama dia mati di kayu salib. Dus het eerste is hij is gestorven aan het kruis, Betul? toch? Ya, dan Yesus memenuhi janjinya ini. Hij had zijn belofte nagekomen. Dalam 3 hari En in 3 dagen tubuhnya yang mati itu bangkit. is ze weer verrezen uit de dood. Wow, Wauw. 3 hari. In 3 dagen. 3 hari. 3 Ya, dagen. dia mendirikan satu bait Allah era baru. Heeft hij weer een nieuwe tempel laten verrijzen. Ya, In 3 dagen. yang tidak terdiri dari batu-batu Het bestond niet uit stenen, tapi terdiri dari batu-batu hidup yaitu kita semua. maar het bestaat uit de levende stenen. Dat zijn Sesudah dia wij. bangkit, Zodra hij was dia opgestaan, masih tinggal 40 hari lamanya. was hij nog 40 dagen op de wereld. Ngajar pada Hij murid-muridnya. ging de discipelen nog Dia onderwijzen. berkata, kamu harus tinggal di Yerusalem Jullie moeten in Jeruzalem blijven, supaya dipenuhi oleh Roh Kudus. zodat jullie zullen, de Heilige Geest zal jullie Aku aanraken. balik kepada Bapa. Ik zal teruggaan naar de Vader. Goodbye my love. Gedag, discipelen. En hij ging Naik ke surga. terug naar de hemel. Dan mereka kemudian taat. En ze waren Mereka gehoorzaam. tunggu di Yerusalem 10 hari. En ze bleven in Jeruzalem 10 Dan dagen. pada hari Pantekosta, Op de Pinksterdag Roh Kudus turun. kwam de Heilige Geest op hen. Dan mereka semua yang mulai berbicara dalam bahasa yang baru. Iedereen begon in tongen te spreken. Nah, turunnya Roh Kudus, Toen kwam de Heilige Geest dus neder. tujuan utama bukan supaya kita itu bahasa roh. De eerste reden is niet dat we dan in tongentaal kunnen spreken. Ya memang kita bisa bahasa roh kalau kita dipenuhi Roh Kudus. Als we dus de Heilige Geest hebben, kunnen we het inderdaad in de tongen spreken. Tapi tujuan utama Roh Kudus itu turun Maar de eerste reden waarom hij is supaya nedergedaald, semua umat Tuhan zodat de hele gemeente van de yang Heer, dipenuhi oleh Roh Heer Kudus itu Ja, vol. menjadi satu tubuh. vol van zijn Heilige Geest, dat ze dan helemaal één Dan ketika worden. Roh Kudus itu turun, Dus dat de Heilige Geest nederdaalde, gereja lahir. werd de kerk geboren.
Haleluya. Halleluja. Dan siapakah gereja? Wie was die kerk? Gereja adalah tubuhnya. De kerk was zijn lichaam. Dan Kristus sebagai kepala. En Christus is het hoofd. Amen. Amen. Dan kita adalah gerejanya. En wij zijn zijn kerk. Ya, dikatakan di sini. Hier staat geschreven. Ya. Poin yang kedua, Het tweede kalau kita punt bicara staat. tentang the temple of God dalam perjanjian baru adalah the body of Christ, the church. Dus de tempel is eigenlijk het lichaam van Christus, de kerk. 1 Korintus 3 ayat 16, tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah dan bahwa roh Allah diam dalam kamu. 1 Korintiërs 3:16 staat, u weet toch dat u een tempel van God bent. En dat de geest van God in uw midden woont. Nah ini bicara tentang plural, kita semuanya. Het gaat in het meervoud, het gaat over ons allemaal. Ya, tempat kediaman roh Allah, bait Allah, Waar de Heilige Geest ook aanwezig is. gereja. Dat is de kerk. Itu harus menjadi ya the temple of God. Dat moet de tempel van God Di worden. mana aliran air akan keluar Waar het water eruit kepada komt. dunia yang hilang, Naar de verloren wereld. memberikan kehidupan, Waar het leven zal brengen. kesembuhan, En genezing. restorasi. En restauratie, herstel. Amin. Amen. Tapi kalau gereja Maar als de kerk itu tidak menjadi rumah Tuhan, niet het huis van God is. maka akan menjadi rumah hantu. Maar het zal een huis van een spook zijn, een geest. Ya, banyak gosip, Wordt veel geroddeld. ya, banyak rodelen apa rodelen itu apa? Gossip. Gosip ya rodelen ya. Banyak ribut. Er zal veel oneenigheid zijn. Gimana kita bisa memberikan kehidupan yang di luar kalau yang di dalamnya juga amsyong? Hoe kan het leven dan binnenkomen als het hier binnen al helemaal niet goed is? Ya. Malu kita. Dat zijn wij toch Kita harus menjadi verlegen. jawaban buat dunia yang terhilang. Wij zijn toch het antwoord voor de wereld. Harus ada kasih, pengampunan, Er moet- belas kasihan. Er moet liefde zijn en vergeving Dan en ya, roh yang takut akan Tuhan. medeleven en het vrezen des Heren. Sehingga kehidupan itu bisa mengalir keluar. Zodat het leven naar buiten kan vloeien. Bukan gosip yang keluar. Niet allemaal de roddel naar buiten gaat. Dan yang ketiga, Ten kalau kita derde, bicara tentang bait suci, als we spreken over de heilige yaitu tempel, kita dan sendiri secara individu, zijn wij zelf als individu, sebagai orang percaya, als gelovigen, kita adalah tempat kediaman Roh Kudus. daar woont ook de Heilige Geest. 1 Korintus 6 ayat 19. Ya, tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Roh Kudus yang diam dalam kamu, Roh Kudus yang kamu peroleh dari Allah, dan bahwa kamu bukan milik kamu sendiri. 1 Korintiërs 6:19 staat, of weet u niet dat uw lichaam een tempel is van de Heilige Geest die in u woont en die u ontvangen hebt van God. Weet u niet dat u niet van uzelf bent? Nah ini bicara tentang individu-individu kita We spreken over sebagai ons persoonlijk orang benar. als één mens, als één goed mens. Seperti dikatakan dalam Yohanes 7. Zoals ook geschreven staat in Ayat Johannes 37 sampai 39 Yesus berkata pada hari terakhir, yaitu pada puncak perayaan itu, Yesus berdiri dan berseru, barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Barang siapa percaya padaku, seperti yang dikatakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir air hidup. In vers 37 staat, op de laatste dag, het hoogtepunt van het feest, stond Jezus in de tempel en hij riep, laat wie dorst heeft bij mij komen en drinken. Rivieren van levend water zullen stromen uit het hart van wie in mij gelooft. Zo zegt de schrift. Ayat 39 yang dimaksudkannya ialah roh yang akan diterima oleh mereka yang percaya kepadanya, sebab roh itu belum datang karena Yesus belum dimuliakan. 39 staat, hiermee doelde hij op de geest die in hem geloofden zouden ontvangen. De geest was er namelijk nog niet, want Jezus was nog niet tot Gods majesteit verheven. Ya. Jadi Tuhan Yesus berbicara Dus de Heer Jezus untuk sprak orang yang percaya kepada Dia, aan de gelovigen, zei hij, dalam hatinya itu akan keluar air kehidupan yang memancar. uit het diepste van het hart zou dus levend water komen. Itulah Roh Kudus. Dat is de Heilige Geest. Ya, dan Yesus sudah dipermuliakan sehingga Roh Kudus sudah turun. Daar is er allemaal mee begonnen dat die Heilige Geest zou nederdalen. Setiap daripada kita yang percaya sama Tuhan, Degene die allemaal gelooft, Roh Kudus tinggal di dalam kita. de Heilige Geest is in u. Dan Roh Kudus itu mengalir aliran kehidupan. En de Heilige Geest die stroomt in ons leven. Amin. Amen. Jadi kita sebagai orang-orang percaya, Dus
Dus wij als gelovigen, kemanapun kita berada, waar wij ook zijn, kita ngomong atau tidak ngomong, of we nou praten of niet, harus memancarkan kehidupan. wij moeten het leven uitstralen. Bukan sebaliknya kematian. Dus niet de dood uitstralen. Biarlah setiap orang percaya. Dus altijd degene die gelooft, Jadi bait suci bukan kuburan. dus die bron moet niet begrafenis zijn, Ya. graf zijn. Yesus pernah merebuke, aku nggak tahu bahasa Indonesia apa rebuke. Verwijten. Ja. Merebuke orang Farisi. Hij had de Farizeeërs berispt. Kamu itu seperti kuburan. Jullie zijn net als graven. Wow, keras. Wauw, dat is heel Tapi hard. memang begitu. Maar dat is zo geweest. Kuburan Het graf itu bagus, mungkin disemir, dipoles. wordt heel gitu ya. schoongemaakt. Blinky, blinky, Het blinky, blinkt. bling, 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 bling. Tapi dalamnya itu kematian, tulang belulang. Maar van binnen is de dood alleen maar beenderen. Dan kita harus menjadi the temple of God. Wij moeten de tempel van God zijn. Yang dalamnya keluar kehidupan. Uit het diepste van ons komt het leven uit. Kuburan, keluar kematian. Dus het graf, de dood zal uit ons gaan. Orang Weg Farisi zijn. Want dat zijn de Farizeeën. yang cuma tahu firman Tuhan tapi tidak melakukan. Ze weten alleen van het woord, maar ze Tapi handelen daar niet naar. kita mau menjadi the temple of God. Maar wij moeten de tempel van God zijn. Kemanapun kita pergi, Waar we ook naartoe gaan, kita memberikan kehidupan. Amin. brengen wij het leven. Amen. Ya. Kalau Bapak Ibu selama ini menjadi kuburan, Als jullie tot nu toe eigenlijk een graf zijn, bertobatlah. dan moeten jullie bekeren. Oke, penutup. Ik Apa yang kita zal bisa belajar afsluiten. Waar kunnen wij ya, leren dari cerita ini? uit dit verhaal? Yang pertama, Ten kita eerste, belajar bahwa there is more in God. There is more with God. er is meer in God, er is meer met God. Amin. Amen. Ya. Kalau kita orang Kristen, Als wij als christenen terus bilang begini, dit zeggen, saya udah lama jadi Kristen. ik ben al heel lang Udah tahu christen. semuanya. Ik weet alles al. Sudah baca Alkitab kiri kanan atas bawah, Ik heb depan het belakang. Bijbel al van voor naar achter Sudah gelezen. hafal semuanya. Ik kan alles uit het Saya ini hoofd. Kristen nih, wah sejak lahir. Ik ben al christen toen ik geboren was. Waktu di dalam kandungan mami saya udah Kristen. In mijn baarmoeder van moeder was ik al Ya, christen. wah pokoknya saya udah tahu semuanya Ik lah. weet alles al. Jadi waktu Pak Pendeta ngomong, Dus als de voorganger spreekt, baru setengah menit saya udah tahu dia mau kemana. als ze de halve minuut, oh dat weet ik Saya al udah wat tahu hij wil penutupnya zeggen. apa, udah tahu. Wat hij wil zeggen, dat weet ik Saya udah allemaal. Kristen udah lama. Dat weet ik al. Jadi ya nggak ada, bosen lah udah jadi orang Kristen. Nou, dan word je saai allemaal. Gini-gini doang. Alleen gaat het over dit. Kalau Bapak Ibu ngomong begitu, Als u zo spreekt, something wrong with you. dan is er iets heel verkeerds met jou. Karena kalau kita ikut Tuhan, Want als je de Heer volgt, itu selalu ada yang fresh, is er altijd iets yang vers, baru. iets nieuws. It's more with God and in God. Er is meer in God, er is meer met God. Haleluya. Saya sendiri ikut Tuhan sudah lama. Ik ben al heel lang met de Tapi Heer. semakin lagi saya merasa, Maar steeds langer Oh, saya merk ik, kenal voel ik, dia. als ik hem ken, cuman beberapa tetes saja alleen maar een paar druppels. dibandingkan dengan lautan ocean. Als je dat vergelijkt met een oceaan, Ya, there is more. is er is meer. Dan yang berikutnya kita bisa belajar. Het volgende wat we kunnen leren, God's river, ya, bring life and abundance. Gods rivier zal leven en overvloed brengen. Tetapi kita harus ngalamin dulu pertama-tama. Maar we moeten het eerst zelf ervaren. Dan kita harus ngalamin kita dibersihkan sebagai bait suci. We moeten geinig worden zoals de Biarkan bron. Yesus masuk dan ini yang nggak benar, bersihkan. Dus Jezus komt binnen en hij gaat ons in maar reinigen. Sehingga bait suci kita mengalir kehidupan dan memberikan kehidupan dan juga abundance kepada orang Dus lain. uit die bron zal dan ook overvloed komen en leven. Amin. Amen. Kemudian yang berikutnya, En het volgende is, you will increase when you go deeper with God. je zult toenemen als je dieper gaat met God. Kita akan mengalami pertumbuhan. We zullen groei Kita meemaken. akan mengalami lebih lagi. We zullen nog meer Kalau ervaren. kita berani Als wij durven, go deeper. als we dieper willen gaan. Tapi kalau kita nggak berani, kita cuma di sini doang. Maar als wij niet durven, Kau tidak akan ngalamin. dan zal je lebih niks banyak lagi. ervaren. Dan kau akan bosan. Dan zal je ook beu zijn. Gini-gini aja. Alleen maar zo. Oh, bosan.
Och, ik ben het beu. Karena engkau tidak go deeper. Want ik ga niet dieper. Ya. Kemudian, tapi kalau kita mau deeper, Maar als we dieper willen gaan, kita harus berani moeten we durven melepaskan. om los te laten. Nggak lagi berdiri Niet alleen maar hier dengan staan kaki dan kekuatan met kita. onze benen en onze eigen kracht. Maar we gaan dus Swimmen. in het water. Swim. We gaan zwemmen. Ya. Let God. Let go to God. Geef alles over aan God. Wow. Wauw. Ya. Tapi it's worth it. Maar dat is het waard. Yang terakhir, De laatste, pertanyaannya. de vraag is, How far you will go deeper with God? dus hoeveel dieper wil je gaan met God? How far? Hoe ver? This Hoeveel year. dieper? Cuman Bapak Ibu sendiri yang bisa jawab. Alleen u zelf kan dat beantwoorden. Tuhan tidak paksa. De Heer zal u niet dwingen. Mari kita bangkit berdiri. Laten we op gaan staan. Tuhan terima kasih buat tahun ini Tuhan. Heer, dank u wel voor dit jaar. Dengan tema deeper. Met het thema dieper. Engkau menantang kami Tuhan untuk kami mau lagi lebih dalam bersama Engkau. U daagt ons uit om nog dieper te gaan met u. Seringkali kami takut. Vaak zijn wij bang. Seringkali kami puas diri. Vaak zijn we tevreden met onszelf. Roh Kudus, Heilige Geest, Engkau yang berbicara pada kami. u spreekt tot ons. Untuk menarik kami Om ons aan te trekken. go deeper with Om you. dieper te gaan. Sehingga kami bisa mengalami increase. Zodat wij meer kunnen gaan ervaren. Ajar kami Tuhan Leer ons, Heer. untuk to let God lead us. Untuk membiarkan Engkau menuntun kami. Dat u ons leidt in het leven. En niet wij zelf. To let ourselves in the flow. Dat wij- Membiarkan diri kami di wij dalam meegaan in die- aliran-Mu Dat wij Tuhan meegaan Yesus. in die stroming. Karena kami mau mengalami Engkau lebih lagi Want Tuhan. wij willen u nog meer ervaren. Dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Bapak Ibu, Broeders en Saya mau zusters, tanya. ik wil u vragen. berapa banyak dari Bapak Ibu saat ini berkata, Wie van u zegt dan Tuhan di tahun 2024 ini, in dit jaar 2024 aku mau mengalami Wil ik lebih u- lagi. wil ik u nog meer ervaren? Go deeper dengan Wil ik Engkau. nog dieper gaan met u? Bolehkah kau mengangkat tangan? U mag uw handen opheffen. Kau berkata, Tuhan aku mau Heer, ik wil mengalami lebih lagi Tuhan. u nog meer ervaren. Kau angkat tangan bukan buat saya Hef tapi je handen op, untuk Tuhan. niet voor mij, maar voor hem. Tuhan, aku rindu Tuhan. Heer, ik Yesus. verlang zo naar u, Jezus. Masuk dalam sungaimu Tuhan. Ik wil in die bron gaan, in die rivier. Mengalir bersama sungaimu Tuhan Ik wil Yesus. meevloeien met die stroming. Mengalami kuasamu Tuhan lebih lagi. Ik wil uw kracht ervaren, nog meer. Mengalami kehidupan dari Engkau lebih lagi. Ik wil het leven in u Tuhan, kau nog lihat meer. setiap tangan-tangan diangkat Tuhan U Yesus. ziet de handen die zijn opgeheven. Biar Engkau menjawab Tuhan. U zult ze antwoorden. Engkau, that you stir up hunger and thirst U ziet after you onze more and honger more en in dorst inside of us, Lord. in onszelf. Terima kasih ya Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Bapak Ibu bisa turunkan tangan. Je mag je handen weer omlaag doen. Dan saya mau bertanya, En ik wil ook vragen, kalau Bapak Ibu saat ini Als u- butuh didoakan als u gebed nodig heeft untuk kesembuhan, voor genezing, miracle, voor een wonder atau God's guidance. of Gods guidance, Ja. dat Hij ons de weg wijst, de gids, Bapak Ibu bisa maju ke depan dan dan mag u naar voren komen. dan saya senang sekali untuk mendoakan Bapak Ibu. Dan ben ik saat heel ini. blij om dan voor u te mogen bidden. Kita nyanyikan lagu ini bersama-sama. Laten we Saya dit lied tunggu samen kalau zingen. Bapak Ibu mau didoakan. Thank you, Lord. Dank u, Heer. Is our
We willen niet allemaal meestromen met deze rivier, toch? Ons onderdompelen in de rivier. Helemaal. We geven ons over aan Hem. Amen. Ja. En ook als wij ons overgeven aan Hem, zullen ook mededelingen komen. Die zal ik met jullie delen. Komende zondag, of nee, niet komende zondag. Ja, komende zondag, 21 januari, zal een celgroep plaatsvinden om 2 uur in deze ruimte. En vanaf maandag 15 januari, morgen, zal om deze ruimte ook om 7 uur het bidstond plaatsvinden. Op 28 januari zullen we onze dienst ook weer plaatsvinden hier in dit gebouw. Om 2 uur zal het beginnen. En als u offers wil geven, kunt u dat eventueel doen via deze bankrekening, want dat staat vermeld op het scherm. En zo kunnen we nu ook overgaan tot overgave. En er zijn ook nog jarigen geweest, zie ik nu. Oh, onze broeder Max Lee is jarig geweest op 3 januari, alsjeblieft. Ja. Van harte proficiat. God bless. Ja, en ik zal openen in gebed voor onze offergave. We willen u danken, Heer, Vader, voor uw zo grote gave wat u ons heeft gegeven. Uw Zoon, Heer Jezus Christus. We willen u danken, Vader. We willen dat uit ook in onze gave die we u willen geven, Vader. Wat we willen geven met een gul hart, met een blij hart, Vader, willen we u ook iets teruggeven. Dank u wel, Vader, dat u dat op ons hart legt. In Jezus' naam heb ik gebeden en gedankt. Amen. Dat de ushers naar voren mogen komen. We willen deze dienst afsluiten. Dengan menerima berkat daripada Tuhan. Dat wij de zegen van God mogen Mari kita ontvangen. bangkit berdiri Laten we op gaan bersama-sama. staan Angkat tangan kita en kepada Bapa. hef di je handen surga. op. The Lord bless you and the Lord keep you. De Heer zegent jou en Hij behoedt jou. And the Lord let his face shine upon you. En laat zijn aangezicht over jullie schijnen. And be gracious unto you. En de genade zal over jullie komen. And the Lord lift up his countenance En Hij, to you. en hij kijkt naar jullie. And give you peace. En geeft Shalom. jou vrede. Kami terima Tuhan berkat ini Tuhan. Wij Yesus. ontvangen deze zegen. Untuk kami boleh menjadi berkat kemanapun kami berada. Ya. Dat wij een zegen kunnen zijn voor waar we ook zijn. Di dalam nama Tuhan In Yesus. de naam van je Heer Kita Jezus. bersyukur dan berdoa. Danken wij en bidden wij. Amin. Amen. Amin. Beri tepuk Amen. tangan buat Tuhan kita. Applaudisseer voor